Kesambar petir malah sembuh dari sakit. Tahun 1980 ada pria 62 tahun yang lagi duduk-duduk di jalan. Setelah kejadian ketabrak truk, bapak ini tuh stroke. Gak salah apa-apa lagi duduk, bapak ini kesambar petir. Tapi mukjizatnya, bapak ini bisa ngelihat dan mendengar dengan baik tanpa alat bantu setelah kena sambar petir. Dia jadi balik muda lagi gitu guys energinya. Tapi dia tuh rada pusing, jadi dia mutusin untuk pulang ke rumah dan tidur sebentar. Bener-bener keajaiban dari yang di atas ya guys. Setelah bapak ini bangun dari tidurnya, semuanya berubah guys. Dia bisa duduk di sofa, dia notice bisa ngelihat dengan sangat jelas. Shock, tapi seneng banget lah. Bapak ini benar-benar sembuh dari stroke-nya, bisa ngelihat, bisa mendengar. Yang mau sembuh juga jangan lupa berdoa dan komen amin.